Det er jo spændende, fordi huset her, det er jo byens gamle kolonibestyrerbolig. Og det var en Boysen Møller, der tegnede huset. Tassa pissanganartuuvoq. Og han er berømt arkitekt, han har lavet mange huse her på kysten. Manna illoq niuertup illutoqarivaa, tassa Boysen Møllerip titartarnikuuaa. Taanna tusaamasaarut titartaasartoq, nunatsinni titartakkani arlalinni peqarpoq. Immikkuullarissami illuni titartaasarpoq, soorlu Qeqertarsuarmi oqaluffik titartarnikuuaa. Nunasiaataanerup nalaani Naalagarsuup illorinikuuaa. Taava 53 kingorna niuertup illorilersimallugu illorujussuusimavoq. Filmimi Qivittoq tassani aamma 56-imi illu atorneqarpoq. Illorujussuusimavoq qiianartorsuullunilu. Uanga sakima maani Louisep suliffigisimavaa kiffaalluni. Imannagu qiianartigivoq allaat iggavimmi allarut masattut iligaanni qerisarpoq. Tassa qiianaruttormat aamma kisianni illu kusanaqaaq. Maani arlallit isertarput aperalutik ersilartoqarnersut. Taava akisarpakka. Maani aliortukkanik naapitsinikuunngilanga, aamma immaqa taamaammat atorfinitsissimavaanga maani pisortatut. Naapitsinikuunngilanga tamakkunannga, kisianni naapitsissagaluaruma immaqa inussiarnertillu naapikkuminartuussappat. 75-imi aallartippoq, taamanikkut kommunalbestyrelsi siumut isigisoq aalajangersimavoq Ilulissat pinngitsooratik eqqumiitsuliornermut katersugaassaveqartariaqassasut. Taava taamanikkut kommunalbestyrelsi aalajangerpaa taannalu kommunip aallartitarivaa. Taamanikkullu aamma aqutsisoqarpugut pikkorilluinnartumik, tassa Mogens Andersen maani pisortaanikuuvoq sivisuumik. Immanuel Petersenillu qalipagaanik arlalippassuarnik katersaqarpugut. Taannalu massakkut ataavartumik maani saqqummersittagaalluni. Tassa Immanuel Petersen tassaavoq qallunaaq 1894-imi inuunikuuvoq, 1921-mi Kalaallit Nunaannut tikeqqaarsimavoq ajutoorluni, Afrikaliartussaagaluarluni, taava maanga Kalaallit Nunaannut ingerlaannarsimagami. Tassani maani najugaqarsimanngilaq, kisianni sinittarsimavoq, kisianni ukiisarsimalluni Qasigiannguani. Ukiuunerani Uummannap tungaanut angalasarsimavoq qimussimik. Piffissaq annertunerpaaq Uummannap tungaanut qimussimik angalasarsimavaa, tassanilu qalipakkanik kusanarnerpaat tassani suliarisarsimavai. Maanili kisianni uani naqqani uuma illorsuup tassa Immanuel Petersenip qalipagai ataavartumik maani saqqummersittarpagut. Pisiarineq ajorpagut qalipakkat, Danmarkiminngaanniit aperineqartarpagut. Soorlu kingornussassanngortissinneqartut ukua qalipakkat perusunnerigut, taamaalillutik amerliartortittarpagut. Piumasaqaataava Immanuel Petersenip qalipagai maani Kalaallit Nunaanninngaanniissasut. Aa, naamik, naamerluinnaq, taamaattariaqanngilaq, maanngaanneertariaqanngillat. Kisianni qalipagai amerlanerpaat maani Kalaallit Nunaanninngaanneerput, soorlu una tunuata tunginnittoq, Ilulissani tunngatillugu qalipassimasaa. Tassalu qalipagai amerlanerpaat taamanikkut 20-kkunni 30-kkunninngaanneerput. Sammen med Knud Rasmussen. Så der har vi også et par billeder fra. Så det er spændende sager, der ligger oppe på depotet, som vi så udstiller en gang imellem. Immanuel A. Petersen, billederne er jo permanent udstilling. Ja, det er det så. Hvorfor Immanuel A. Petersen? Det er et godt spørgsmål. Altså, det kunne egentlig lige så godt have været Harald Moltke, eller hvad ved jeg, men han lavede mange billeder. Han var en meget flittig kunstner, og de fleste af hans billeder, det er jo heroppe fra Diskobugten, hvor han opholdt sig meget. Så Det blev så Emanuel Petersen billeder. Ja. Er det et krav om, at det skal være fra området her? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Altså, vi har faktisk også et enkelt billede fra Dybbøl Mølle i Danmark hængende, som han også har lavet, ikke? Så det behøver ikke at være her fra området. Men de fleste af hans billeder er her. Netop som sådan et billede her bag ved mig viser, hvordan Ilulissat, Jakobshavn, som det hed dengang, så ud i 20'erne og 30'erne. Qalipaaffigisimasuat inissisimaffiat assinganinngaanniit assiliinikuusarput. Aajukua takuneqarsinnaapput eqqartuussivik KU immikkoortortaqarfiata allaffia aammalu Aapinga aappalaartulerfik massakkut tassa uaniippoq uani assermi. Massakkut fabrikki allallu asseqqaasappaa uani. Tassa taamaalluinnarpoq. Soorlu una illoq. Una massakkut ingutserneqarnikuuvoq, massakkut fabrikki tassaniippoq. Taanna massakkut piiarneqarnikuuvoq, poortorneqarnikuulluni nappaqqinneqarsinnaallunilu massakkut inissisimatas. Oqaluttuarisaaneq pillugu taamaattumik immikkuullarisuinnaapput taamanikkut qanoq isikkoqarsimanersoq qanoq. Kisianni uani aamma takuneqarsinnaavoq soorlu Qeqertarsuaq qanippallaangajattoq kisianni immaqa kialuunniit allatut aamma nalilersinnaavaa. Immaqaana kujasissimasut taamanikkut immaqa taamaassimassaaq. Oqartoqartarpoq immaqa apeqquserneqartarlunilu Emanuel A. Petersenip qalipaasutut qanoq, qalipaasartutut qanoq pikkoritsiginersoq. Ilaasa illersoraat, ilaasa ajorigaat. Ilaasa torraagilluinnartarpaat, ilaasalu aamma nuannarivallaartarnagu. Kisianni taamaakkaluartoq qalipagai oqaluttuarisaanermut naleqarluartuupput. Tassami qalipakkat aallaavigalugit takuneqarsinnaavoq qanoq nunaqarfiit inuillu inuusimanersut avatangiiserpullu qanoq issimanersoq. 1947-mi Emanuel A. Petersen toquvoq. Aamma tusaamasaavallaanngilaq. Taamanikkut Jette Bang Kalaallit Nunaanni angalalereersimavoq. Maanilu angalalluni filmiliortaqattaarluni assilisaqattaarlunilu. Taamaattumik Emanuel A. Petersenimut immaqa qalipakkanik saqqummersitsisarnerat qaangiuttutut taaneqarsinnaavoq. Danmarkimi isiginnaartitsisarfinni qalipaasartuusimavoq, tassa tunuliaqusersuisuusarluni qalipakkanik. Taamaattumik qalipakkat angisoorsuarnik suliaqarnissaminnik pikkorippoq. Taanna pikkoriffigivaa taavalu taaneqartarluni qaamanerup qalipaasartua. Emanuel A. Petersenillu allat tigusinnaanngisaat soorlu nunatta qalipaasersortarneranut tunngasut taakku pikkoriffigilluinnarsimavai. Soorlu Ilulissaninngaanniit Uummannamut qimussimik ingerlasarsimavoq, taava uanilu qamutinut issialluni imatut ilusilersortarsimavai, soorlu uani takuneqarsinnaavoq Ikerasaap qaqqaa. Taava kingornatigut angisuunngorlugit qalipaganngorlugit suliarisarsimallugit. Tassa aajuna aamma Uummannaminngaanniit isikkivik aamma taanna ilusilersorlugu titartagassanngorlugu suliarisimavaa assigiinngitsunik qalipagassaminut allattorlugit suunersut qalipaatit aajuna qalipaasersulaarsimavaa kisianni allattorlugit taava suut tamarmik qanoq allattorneqarsimapput qanoq qalipaatit atorneqassanersut tassa aajuna takusinnaavat una qaqqaq taava una soorlu qalipagaq, titartagaq taava aajinnga qalipaganngorluni uani nivigavoq. Tassami angalanermini soorlu tunuata tunginni qalipaffissaminik nassataqarsinnaasarsimanngilaq, taamaattumik ilusilersuilluni titartagassaminik suliaqartarsimavoq. Tassa Danmarkimi amerlanerpaat Danmarkimi suliarisarsimavai isulersukkanik malillugit, tassa taamaappoq. Qamani silatitsinni nunaateeraateqarpugut qanga niuertup suliarisarsimasai massakkut naatinniarsarivagut. Soorlu taamanikkut isikkuatut suliaralugu taava naatitallu assigiinngitsut tassuunakkut naatinniarsaralugu. Tassa aamma maani Arctic Residencemi taaneqartartumik peqarpugut. Tassa imatut paasineqassaaq soorlu nunami allamiulluni eqqumiitsuliortuugaanni taava maanga katersugaasivimmut sivisunerpaamik ullut 14-it najugaqariartortoqarsinnaavoq akeqanngitsumik. Qinnuteqaataallu malillugit akeqanngitsumik tamaani najugaqartinneqarsinnaasarpoq. Taava aallalernermi nunat allamiut qalipagaq ataaseq katersugaasivimmut tunniuttussaavaa. Taavalu aamma maani taakkua qalipaasartut pingasunngornikkut seqinermik imminnut taajortut taakku sungiusarlugit aamma qalipaatitsineq ingerlattarlugu. Taanna siullermi immaqa qaami assilissanut alakkaallunga immaqa 2007-6 tamatuma missaani. Aatsaat iserlunga immaqa nuannarisorujuullunga assorujuk tupigerujuullunga. Taava immaqa Ole Manni sulisoq taava tassanngaanniit ilikkariartuaarlugit suliakka takutillugit. Taava periarfissarsigama qangama 2008-mi maani saqqummersitsinissannut. Taava siullerpaamik kisimiillunga saqqummersitseqateqarnanga aatsaat maani saqqummersitsivunga. Taava siornatigut saqqummersitseqateqartarnikuugaluarlunga. Taava tassanngaanniilli maani sulillattaallunga siullermeerlunga 2008-mi saqqummersitsivunga. Taava maani ukiaanerani sulininni assigiinngitsut annikitsunnguamik saqqummersitsilaartarlunga. Taava massakkut maani najugaqaatigalutit? Suu. Aap. Suu. Taava maanga suliartoraangama eqqumiitsulianik katersugaasivimmut maani najugaqartarama. Nuannertorujuuvoq. Taava immaqa nuannarisuaannarakkit eqqumiitsuliat saqqummersitat eqqumiitsuliortut allanaa pillugit. Erinigisuaannarlugit taava isumassarsiorfigilaartarlugit. Immaqa. Maani aamma pingasunngornikkut unnukkut arfineq-marlunut qulit tungaanut qalipaasoqartarami maanimiut imaluunniit tikeraajusannaapput allallu. Aggerlutik nammineq atortussaminnik nassarlutik maani qalipaasaramik. Taava isumassarsiorfigalugit nuannersorujuuvoq. Nammineq eqqumiitsulioriaaseq suna ingerlatariviuk? Akrylimik qalipaaneq uumasoq nuannarineruakka kisianni massakkut arriitsunnguamik qanoq nutaalioriaaseq eqqumiitsulioriaaseq kisianni arriitsunnguamik pulaffigiartuaarpara kisianni annertunerusumiunngitsoq. Soorlu assersuutigalugu saqqummersitseqatigisarakkit Kimimmiut Nuummi, Kimimmi ilaasortaat. Taava taakku ilaasortaaqatikka nutaaliortuugamik ullumikkumut, ullumikkut eqqumiitsulioriaaseq atortaramik. Taava taakkununnga arriitsuaraannguamik pulajartuaarlugu. Ullumikkut eqqumiitsulioriaaseq qanoq nassuiarsinnaavigit taanna suut? Nassuiaruminaalaarpoq uanga suli pulaffiginissaa suli qanoq nangiarilaartarakku soorlu immaqa eqqarsarnartuusinnaapput, inuit ilaat eqqarsarsinnaapput. Kisianni immaqa nammineq eqqumiitsuliortutut ilinniarnikuulluni isumassarsiaq assaatorrai. Taava qanoq nassuiassanerpakka kisianni soorlu eqqarsarnartut immaqa ullumikkumut eqqumiitsulioriaaseq tupannalaarsinnaasoq eqqumiitsoq. Eqqumiitsuliortarninni soorlu aamma frimærkiliornikuuvutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaavit? Meeraallungali frimærkit takusarakkit nuannaartorisakka soorlu Jens Rosingit tamakkua. Nuannaartorisorujuullugit. Taava immaqa ukioq manna juunimi frimærkiliara siulleq saqqummerpoq. Nassiussinikuugama titartakkat assigiinngitsut sketchit misiliutit titartakkat qalipakka 16 missaani. Taava taanna ilimannginngikkaluarakku. Kisianni frimærkinngorluni saqqummermat nuannaartorujuk. Ii, soorlu imannak isikkoqarpoq. Qanga illuigaq qulaani isigalugu. Soorlu sissami katersortarakkit igalaanerni aseqqukkut kapinanngitsut. Qanoq immaqa silinikuusai. Taava taakku iliorarlugit illuigaasannguatit. Taava nunami katersakka soorlu uiluusinnaapput assigiinngitsut iliorarlugit inuttaritittuusaarlugit qulaani isigalugu immaqa soorlu pinngussat. Pinngussatut iliorakkat. Kisianni isumassarsiorfigaakka sissaminngaanniit, nunaminngaanniit taavalu oqaluttuatoqaatigut. Taamatut eqqumiitsulioraagamik, suut aallaaviginiartarpigit qangalu aamma aallartippit taamatut suliaqarlutit? Meeraallungalu oqaluttuutsittarama atuffanneqarlunga immaqa taava oqaluttuatoqqat nuannarisorujuugakkit. Taavalu eqqumiitsitartakkat, taamani isiginnaartakkakka, Kaarali Andreassenikkut Jens Rosingit tupigisorujuusarakkit assorujuk. Taava tamakkua aallaavigisarpakka oqaluttuatoqqat. Piginnaaleqarfigeriarakku nammineq piorsarsimavaa. Suu, taamaannarpoq. Suu. Taama meeraallungali oqaluttuanik immersorneqarlunga immaqa tamakkuusimassapput. Massakkut sumut killeqqavit taava aamma suna eqqarsaatigaajuk alloriarfigeqqinniarpit? Suli ilinniarusuppunga, suli immaqa ilinniaqqikkusuppunga suli. Immaqa siullermik suliarinikuusakka, soorlu naammassigaangakkit naammagalugit misigisarlunga taava massakkut suli perusukkiartuaarlunga naammakkunnaariartuaarlutik. Suli arlaannik qanoq oqassanerpunga. Arlaannik suli ilinniagaqarusuppunga, ilikkarusuppunga suli. Saqqummersitsinerit allallu aamma ingerlanneqartartut tamakku peqataaffigisartakkat sumi peqataanikuuvit assigiinngitsunik tamakku? Soorlu ilinniaqatigiilluni saqqummersitsinerit taavalu allat peqatigalugit saqqummersitsisarnerit nunatsinni piffinni assigiinngitsuni taavalu Danmarkimi aamma sumiiffiit assigiinngitsut. Taakku ilaaffigisarpakka. Taava assilialiakka saqqummersitakka allanut ingerlaartarput. Soorlu assersuutigalugu Alaskamut, Sverigimut allanullu. Kisianni uanga ilaanaga. Neriuppunga arlaannik ilaasalerumaarlunga. Assiliatikka kisimiipput. Inuuniutigaajut taanna eqqumiitsuliortut? Suu, suu, assoroornarpoq. Assoroornartarpoq. Suu, immaqa qangali taamanna aallartippugut suli misigisimavunga ilinniarlugu suli. Suli soorlu ilinniartuuffigalugu taanna, qanoq taasarpa. Tassami inuuniutiginissaa. Inuuniutiginissaa. Suu, ilinniartuaannartutut misigaara. Nunani allaninngaanneersut soorlu Australia, Japani, Frankrigi, Danmarki aamma Sverigemiit maani saqqummersitsisarput. Neriuppungalu aamma kalaallit eqqumiitsuliortut, taamatut eqqumiitsuliortut Kalersugaasivinnut silarsuarmiittunut aamma angalallutik misiliisarumaartut, tassami eqqumiitsuliornermit Kalersugaasiviit tamarmik nunarsuarmi taamatut periarfissiisarmata. Nunatsinniit eqqumiitsuliortut maani saqqummersitsinissaat aamma pingaartipparput. Saqqummersitsinerillu aasaanerani turistit amerlilluinnarnerini pinissaat aamma pingaartittarparput. Massakkut ataatsimik saqqummersitsisoqarpoq. Saqqummersitsisartut soorlu tusaamasaareertut aamma maani saqqummersitsisarput soorlu Naja Abelsen, Buti Petersen, Aka Høegh, aamma aasaq manna aasamut kunstskolemi atuarsimasoq massakkullu Aarhus Akademi, Kunstakademiimiittoq Mia Lindenhann maani saqqummersitsissaaq. Tassa isumaqatigiissutigatsigu januaarikkunni novembarip tungaanut maani saqqummersitsissasunga. Taava Ila qalipareernikuullugit taava saqqummersikkusutakka taakku ingerlaterujoornikuuakka. Tassa avanersuarmiorpalaarsinnaapput. Ila sanninnermut tunngasinnaapput. Tassa immaqa amerlanerit avanersuarmiorpalunerput. Avanersuarminngaanneerput. Suu, Qaanaaminngaanneerput. Qanga taamatut suliaqarneq soqutigilersimaviuk? Tassa meeraallungali titartaaneq soqutigisaraara imaluunniit arlaanneq sananeq imaluunniit tassa piviusunngortitsinnik sunilluunniit nuannarisuunikuugakku ingammik titartaanermut. Taava 2000 aallartingajalertoq. Tassa akrylinik qalipaat misigillattaalerpara. Taamatut saqqummersitsinerit ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa alloriarnertut oqaatigerusuppara aatsaat soorlu aallartittuma taamatut sinnattoriuaannarnikuullugu eqqumiitsuliorneq qalipakkanik saqqummersitsinissaq. Taannalu nuannaarutigivara piviusunngornera soorlu siullertut alloriartutut misigivunga. Taava qanoq ingerlariaqqissuit tassanngaanniit? Tassa eqqarsaatigivara alloriaqqissaguma eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi qinnuteqarniarlunga. Tassa apeqqutaaginnassaaq suna suliarerusunnerigit imaluunniit suliffitaarusunnerlunga. Massakkut eqqarsaatinik kaavipput tamakku. Nammineq atuarfimmiinnikuunngilatit nammineq ukua eqqumiitsulioriaatsit nammineq suliarinikuuiuk? Tassa nammineq piviusunngortikkusutakka eqqarsaatigillualaariarlugit imaluunniit takkuteriataartaramik. Tassa qalipaaginnartarpunga imatut ilinniarsimasuunngilaq qalipaanermut tunngatillugu. Og altså, vi rører jo ikke så meget ved de her billeder hernede, andet end vi støver. Maani ataatungaani saqqummersitat attorpiarneq ajorpagut pujoralaariartarpagummi qulaanili pisoqartitsisuaannarpugut, tassani paarlakaattumik saqqummersitsinerit ingerlattaratsigit ukioq manna qulit saqqummersitsereerput. Amerlanertigut tunniutigalutik saqqummersitsisarput imaannerusarluni eqqumiitsuliortup suliami angallannerat nammineq akilertarpaa taava tunniarusutatik tunniartarlugit. Maani nammineerluta eqqumiitsulianik tuniniaaneq ajorpugut, sanalukkanik tuniniaaneq allanik ingerlanneqartarpoq. Hvor jeg sælger nogle kunstbøger og nogle postkort og lidt plakater, altså kunstplakater, så det tjener museet en lille skilling på. Men vi sælger ikke husflid og den slags ting. Det lader vi andre om.